Non akai ahut lo kacharli henlo methang arisim lo. Nangli jongsi lo thekser abangphu bangphi lo pulo tangte nangliphan nangripo. Lapen anparta nangli manpeng setame dopo. Lasi lo kacharli henlo nangli risim lo lapen khei longri aphan setame sai amo klempi pon thekpo. Laso pen ajok Malong Kasir arong arlo kedo ariso ejang atum pathirpi ponsi pini Malong Kasir LP School pathu aklam along ingdeng isi pen ingdeng throk an kacharli aklim osomar atum aphan kacharli ahin seke kipi asai dengpon. Bangso aseke kipi pon ahut kedo-an amumar atum aphan setame men chetok theklo pu amat kacharli ahin ingtonkokpo abangke matha thera un-an pen akangtui angdeng an kacharlidun thekji aphansi thanmun ponlo. Bangso ahut alohi aman pen Chinthong VDC Chairman Longkiram Teron, Malong Kasir rong asar Rupsing Bongrung, Samson Bongrung lapen Sar Im Teron pen danglok rong isi arat atum setame chetongdun. Pini nelitum bangso asai kedeng pon lake kevangjilang arni koson pensi lo kacharlidun thekjima lapen akangdai kacharlibom atum setame kacharli ahin aning kirung ponjima, laso aphuthak aphan matha ponsi ingdeng isi pen ingdeng throk an kacharli atum aphan than ponlo. Lapen HS pen HSLC asatlang along ke-undun atum aphan setame karcho asai deng ponlo pusi than pon. Pini nelitum labangso kechengsi Malong Kasir Bongrung arong atum riso nimso pen chelang pen labangso kechengsi education awareness cum felicitation, pining labangso kep lapen krehini lapen krepho graduation asang atum aphan itum pini karcho amei pade pado ponlo. Lasi laso karcho abang itum abangke Malong Kasir LP School playground alongsi padolo lapen labangso karcho abangke itum Malong Kasir LP School osomar aphan det lapu kalilo. Itum Malong Kasir Bongrung arong ariso ejang atum kosonsi non aphrang labangso kacharli mate education atum kapaphrang ponjima aphuthak si labangso program abang deng ponlo lapen pini kadokave riso ejang atum chingrum pet lapen Malong Kasir arat rong arat sari atum nangsi dolo. Lasi nelitum program abang non lasi pini palakso program abang. Malong Kasir pathu aklam LP School. Labangso aklam along nelitum chingsi apharman nelitum karcho amei lapen nelitum toklang mate bidai kha laso aphuthak nelitum kachethan kachemum, la kachepare labangso amei abang nelitum chingsi apharman si nelitum pini deng pon-iklo. Lasi pini labangso karcho amei along nelitum kadokave bang krepho abang mar mar atum aphan nelitum archo pon-ik longlo. Kep, krehini lapen krepho labangso ke-undun mar atum archo pon-iklo. Lasi ansose labangso ajai mek nelitum kedeng pon lake ansose kevangjilang arni mate aningkan setame ansose kacharli anatthu ansose ning kaparong pon thekji lapen kabor-i thekji aphansi nelitum labangso ajai mek abang deng pon-iklo. Lasi penang pen nelitum cheng pon-iklo. Lasi kevangjilang arni an setame nelitum lapuson ajai mek abang kedeng pon-ik bomji lapen karcho amei det detlo nelitum kevangji an abangke nelitum, ilitum rong riso ejang thekchot, rimchot atum nelitum bidi suri chepachoi pen nelitum ansose toklang anatthu kosonsi kachingthurji ma abang nelitum ansose kam chejor pon. Pini nelitum bangso asai kedeng mate toklang ahin kachethan kachepare asai kedeng abangke kechengsi lo. Lasi bangso along un-an pen kecharli ahin kepaphrangdunji aphansi chethan pon longlo puta pherangke athengno ningje ponthu. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.